Sa prima gara, Antonio Cubeddu. Si de ischire disizu ses, cussa data pretzisa giusta e giara, pinna e tinteri lettore prepara a taccuinu signala si cres. Su milleottoghentos norantases pro initziativa mia rara amus fattu sa prima bella gara su bindighi de cabidanni mese. A Utieri in sa mia dimora in occasione 'e sa festa nodida de su Rimediu pro Nostra Segnora sa poetica gara at tentu vida e dae tale tempus est ancora pro dogni festa sarda preferida. Antonio Cubeddu in questo testo famoso rimarca il fatto che questo sonetto in endecasillabi sta a segnare la prima gara di moderna di poesia sarda, gara che sarà anche distribuita in intera Sardegna. In questo caso il poeta ozierese rivendica la, il marchio di questa, questo nuovo modo di esprimersi dal punto di vista poetico. In un'altra gara poetica questo poeta si cimenta in un tema molto preciso, che è quello dell'aratro, e dedica questa ottava alla commissione in questa gara poetica. Est sa pinna su nobile istrumentu chi trattan in iscola pro imparare, adatta s'intellettu pro educare e pro dare a sa mente nutrimentu, pane chi rendet forte su talentu, fattende s'ignoranza cancellare, su valore sa mente moltiplicada, s'aradu totu sas ungias ti siccada.